بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهداهم الى يوم الدين اما بعد Wahyikum tahiyatul Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jumpa lagi pada malam hari ini untuk mengkaji hal-hal yang berkaitan dengan agama kita, khususnya berkaitan dengan aqidah, berkaitan dengan tauhid. Telah kita jelaskan tentang kalimat la ilaha illallah, tentang maknanya dan juga syarat-syaratnya serta keutamaannya. Pada malam hari ini kita akan membahas tentang kalimat Muhammadur Rasulullah. Kalimat ini merupakan pasangan dari kalimat La ilaha illallah. Yang mana setiap umat wajib untuk mengimani dan meyakini Nabi yang diutus kepada mereka. Bani Israel wajib untuk iman kepada Nabi Musa. Kaum Nasrani wajib untuk beriman kepada Nabi Isa maka kita diwajibkan untuk beriman kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita isyarat-isyarat bahawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusannya Allah Subhanahu wa taala berfirman laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma Hari sunalikum bil mu'minin ra'ufur rahim kata Allah Subhanahu wa taala. Sungguh telah datang kepada kalian seorang rasul yang mana sangat berat baginya penderitaan-penderitaan kalian sangat menginginkan keimanan kalian dan sangat sayang kepada orang-orang yang mukmin kata Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam surah Al-Jum'ah Allah Subhanahu wa taala ดengan jelas بيرفمن هو الذي بعث في الأميين رسولاً منهم يثنو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ظلال مبين سمعنا الله سبحانه وتعالى مُعُطِّسَ تَلَّهُ مُعُطِّسَ كَبَّدَكَ لِيَنْعَمَ الْحَقُّ وَالْحَقُّ مَعَ الْحَقِّ وَالْحَقُّ مَعَ الْحَقِّ وَالْحَقُّ مَعَ mensucikan dan membersihkan hati hati kalian dan juga mengajarkan kepada kalian ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala walaupun sebelum itu kalian adalah orang-orang yang sesat kata Allah Subhanahu wa taala maka ini merupakan sebuah penjelasan dari Allah Subhanahu wa taala tentang kenabian dan kerasulan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan minnah merupakan anugerah yang agung dari Allah Subhanahu wa taala. Kenikmatan yang agung yang Allah berikan kepada kita salah satunya adalah dengan mengutus nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga memberikan kepada kita kenikmatan berupa apa? berupa keimanan kita kepada kepada beliau. Oleh karena itu akan semakin sempurna kenikmatan ini apabila kita bersyahadat Muhammadur Rasulullah bahwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud dengan bersyahadat Muhammadur Rasulullah, Bapak-bapak kaum muslimin dan ibu-ibu kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala adalah at-tasdiq al-jazim min samimil qalb al-muati' bil lisan wal jawarih. Muhammadan Muhammadan Abdullahhi rasulihi yaitu keyakinan yang sangat kuat yang berasal dari hati yang menghiasi hati kita yang sesuai dengan lidah kita lisan kita ucapan lisan kita dan juga perbuatan-perbuatan anggota tubuh kita bahwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah Subhanahu wa taala dan utusannya kepada manusia dan kepada jin. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan cuma utusan kepada Nabi Muhammad kepada manusia saja, namun dia juga utusan kepada kepada jin dikarenakan mereka adalah makhluk yang mukallaf, makhluk yang terbebani oleh syariat sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَى إِلَّا لِيَأْبُدُونَ Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali dengan tujuan untuk menyembah kepada Allah subhanahu ta'ala. Maka pengetahuan kita terhadap syariat Allah subhanahu wa ta'ala baik itu dari kalangan manusia maupun dari kalangan jin tidak akan bisa kita capai kecuali dengan perantara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita meyakini bahwa Rasulullah SAW alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa taala kepada dua, dua golongan, golongan manusia dan juga golongan golongan jin wajib bagi dua golongan ini untuk beriman kepada Rasulullah SAW alaihi wasallam bersaksi bahwa Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa taala keimanan kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan kunci bagi masuknya kita ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dia juga tameng bagi azab dan siksa Allah Subhanahu wa taala di neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis Ubadah bin Samit beliau bersabda Man syahida an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Barang siapa yang bersaksi bahawa tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada serikat baginya wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu dan Muhammad merupakan hambanya dan utusannya wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu bahwa Isa merupakan hamba Allah Subhanahu wa taala dan juga utusannya wa kalimatuhu allati alqaha ila maryam dan kita meyakini bahawa Nabi Isa merupakan kalimat yang diberikan kepada Maryam wal jannatu haq meyakini bahawa surga merupakan merupakan kebenaran wan naru haq neraka merupakan kebenaran adkhalahu Allahul jannata ala ma kana min al-amal maka Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan kita ke dalam surganya sesuai dengan dengan amalan apapun yang kita yang kita miliki ini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kalimat syahadat Muhammadur Rasulullah adalah pasangan la ilaha illallah yang keutamaannya salah satunya adalah kunci bagi masuknya kita ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dia juga adalah tameng terhadap siksa-siksa Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu ta'alaan, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma yasma'u bi" ما يهودي tidaklah ada manusia yang mendengarkan tentang namaku baik itu golongan Yahudi ataupun Nasrani kemudian dia kufur kepadaku tidak beriman kepadaku dan tidak bersyahadat tentang kenabianku dan kerasulanku kecuali dia merupakan orang-orang yang berhak untuk masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sangat penting bagi kita untuk senantiasa memperbaharui syahadat kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kemudian kita mendapatkan keutamaan-keutamaan yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis hadisnya. Syahadat ini memiliki dua rukun yang harus kita realisikan. Yang pertama adalah al-iqtiraf bi anna Muhammadan Rasulullah. Kita meyakini, mengakui bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Meyakini, mengimani bahawa Muhammad adalah utusan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ini sebagaimana yang diisyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya Muhammadur Rasulullah wal ladzina ma'ahu ashidda' wal kuffari ruhamu bainahum dalam surah Al-Fath ayat yang terakhir bahwa Muhammad itu adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Dan orang-orang yang bersamanya memiliki sifat keras kepada orang-orang kafir dan sangat lembut kepada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini menjelaskan kepada kita tentang kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan syahadat yang kita ucapkan merupakan persaksian bahwa nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang rasul. yaitu duta, utusan perantara antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang datang kepada kita dengan wahyu-wahyu dari Allah Subhanahu wa taala baik dari Al-Qur'an maupun dari sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari sunnah-sunnahnya, dari hadis-hadisnya yang diucapkan, yang dikerjakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran Ya ayyuhal Rasul, Ballik ma unzila ilaykum min Rabb Ya ayyuhal Rasul, Ballik ma unzila ilayka min Rabbik Wahai Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sampaikan Apa yang telah Allah subhanahu wa ta'ala wahyukan kepada Kepada engkau Jadi Allah subhanahu wa ta'ala memanggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Kata-kata Rasul yang mana ini merupakan salah satu isyarat bagi kerasulan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faidah faidah dari rukun ini al itiraf bahwa Muhammad dan Rasulullah keyakinan kita bahwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala adalah agar kemudian kita mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menghormati beliau mengagungkan wahyu-wahyu yang dibawa dari Allah Subhanahu wa taala mengagungkan Al-Qur'an dan mengagungkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak menyepelekan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang dilakukan oleh sebagian kaum muslimin dari kalangan orang-orang liberal yang cenderung untuk mengolok-olok mencela sunnah-sunnah hadis-hadis yang dibawa oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat, beliau adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang beliau datangkan, apa yang beliau bawa merupakan sesuatu yang datang dari Allah Subhanahu wa taala yang wajib bagi kita untuk menghormati. Wajib bagi kita untuk mengagungkan mengagungkan risalah yang dibawa oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rukun yang kedua adalah i'tiqad bi anna Muhammadan abduhu. Keyakinan kita bahawa Nabi kita Muhammad SAW adalah hamba Allah Subhanahu Wa Taala, makhluk seperti kita yang kemudian diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalil dari hal ini adalah firman Allah Subhanahu Wa Taala wa annahu lamma qama abdullah yada'uhu kadu yakununa 'alayhi libada bahwa ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdiri untuk beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala menyembah Allah subhanahu wa ta'ala kaum jin berebutan untuk datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut dalam ayat ini dengan Abdun. Lama qama Abdullahi. Ketika tegak berdiri untuk beribadah hamba Allah Subhanahu wa taala yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga dalam ayat tentang Isra. Dalam surah Al-Isra Allah Subhanahu wa taala berfirman Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barokna hawlahu. Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang mengisrakan Al Isra itu perjalanan pada waktu malam. Jadi yang mengisrakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa yang telah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam ayat ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut dengan abduhu subhanalladzi asra bi abdihi dengan hambanya yaitu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam makhluk seperti kita bahkan lebih jelas daripada ayat ini adalah firman Allah subhanahu wa taala qul inna ma ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid katakan wahai Muhammad bahwa aku adalah manusia seperti kalian yang diberikan wahyu oleh Allah subhanahu wa taala bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang berhak untuk untuk disembah. Ini semua memberikan kepada kita indikasi bahwa nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk adalah hamba. Keyakinan kita dengan hal ini agar kemudian kita tidak terjatuh ke dalam al-ghulu, terjatuh ke dalam hal-hal yang berupa berlebih-lebihan, berlaku berlebih-lebihan, sikap berlebih-lebihan kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kemudian kita memberikan ibadah kepada beliau Berdoa kepada beliau Yang mana ini merupakan kehususan bagi Allah subhanahu wa ta'ala Maka keyakinan kita bahawa beliau adalah utusan Allah subhanahu wa ta'ala Akan membawa kepada pengagungan kita kepada syariat yang beliau bawa Kepada wahyu yang beliau bawa Keyakinan kita kepada mu'jizat beliau Dan keyakinan kita bahawa beliau adalah manusia seperti kita membawa kita agar kemudian kita tidak terjatuh ke dalam al-gulu. Sikap berlebih-lebihan kepada beliau sehingga kemudian memberikan sebagian ibadah yang seharusnya kita berikan kepada Allah Subhanahu wa taala namun justru kita berikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang mungkin bisa kami sampaikan pada malam hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bisa yang membawa kita kepada uh, amal yang saleh sehingga kemudian menyelamatkan kita dari siksa Allah Subhanahu wa taala wa sallallahu ala, ala al mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh